Long live, long live, long live. Ramata long live, long live, long live. Ramata ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Cani Maria ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Cani Maria sen pikir terbelan tubuh naik, tubuh naik. Ramata ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Bagra ayo dokter, ayo dokter, ayo dokter. Ayam pikir long live, long live, long live. Ramata long live, long live, long live. Sing kini belai tong thok ba Kuthumlaijak tan bagai hingke sini TIPRA haste ni sini habu bagra 29 tarik Mandai phainai abna ruk sawani sing tini sini kami amserago sing awai mung khainai ni thangai tongo or bagai ang lukurongno koinai o jorawo sing baksa logi nan bagai Tebo koinai ang lukurokno buskan 29 taring salo sini Jonosabha Mandai Gouramani studiamo mato ngai aun bagai jotoni ani khajani takuk tai buksono koinai jora mote sing sini kereta tibelen sing doti manani bagai sini nasimung 2023 salo sing nasigai tai buskang ni 6 tarik sini salo sini edisi song mari ngai abono tui sini birat Jonosabha kaisa Mandai ngai aun bagai jotono lukulongno koinai jora mote phainene bagai hambai asni Tini oro tamuno kitingai norok tini oro rally khailene belakhe media tak jono belakhe hambai जों tini thancha mothani bubagrabai tuituljak TIPRA te ain pitini buskangni chongmarino tuyui tini chini Mandai constitution ni bike rally ungnai abo busu jarate biang norok tini kathra laine jongoroni simital suru khaikai kairaiti habai mohanto sikari mathanti kogoi jangaliati edisiti dosramtoi madop barite lolit bazartoi patni bazar sinago paithak ngai singara kaisa sobar lukurongno singobono message nai bubagrani je tafano fiokna bagai jingno thansa khlaimani abuni awai mung pirjaknai tingtini tai phainai 29 tarigo jinoro bubagra phainai abo bubagra phaidani jotto lukurongno jing hastini je bungthai bararona kecharmung awai oreli nebi singti tawgo oro sapayako nongnaro support khlaimayako abo hai bor kabangma tongai tong bongna tam ko kecharnai jing bongna ko prasam jogo jang thanchani mothar hoite jara tabu bo hayapo bongna jong bises jong kobong jong thancha mothana hoite borbo kini je Maharashtra ni je nasimung
naimungno bor hamjagoi phaina nungthun tabo chini Tripura hasteও dole dole palai palama hai phai tung judan khai tongo data Tripura no hamjagoi abo chung dine por din chung ma hai chini Maharashtra hamjagoi phai tongo chung tini oro bishesh kai chung oro bike rally khaima ka bo chung baskang 29 tarik chini bubagara chini o je Gouramani studiamo phainai amonti chung kaisa bike rally khainai prachar sabha khainai na prachar khainai bike rally bisingtei chung oro Gouramani stadium hoite suru khaiei hospital road oing chini Don Bosco road tei thanga chung kairai dumti ni pore chung thanga matham ni pore chung Drigoda por Roktia por Champonogar hoite Jangalia hoite chung suru khaiei chini Deptabari era omna hoite suru khai chung forest somni hoite dumole hati hoite suru khaiei chini mo dosam soina pore chung Aisha Bari NIT hoite chung suru khai chung Bagram Bishram oma khai chung direct chung thane Loli Bazar থেকে chung khai Binon Kopra থেকে suru khai chung Buraka phainai Burakar hoite chung suru khai Kathiram Murika Prate chung ora Rosidas Akra hoite Soigiria tei Pathor Khengra Dona hoite khai chung Mora Tomne hoite chung suru khai last pode chung Patino kaisa chini soba tongo or thanga chung mathagai nai